Тустуунан киирдилэр, ол курдук биирдэ биирдэрин уот сурдьулуу байҕалга умса анньыан баҕарбытын иннигэр хайалара да баһыйа туппат буолбут. Ат гынан миинэн киирбит адьарай уола сынньаммыт быһыынан сымаҕалдьыйа көтөн барда, дьэ бу дойдуга муҥ бөҕө быһылаана эмиэ буулаата, өлүү бөҕө дүрдүргэнэ эмиэ үөскээтэ. Кыһаттан тахсыбыт курдук кытаран хаалбыт булгунньаҕы тоҕо кэһэ сылдьан кутаа уот оттотугар сүөгэлдьийэ сырыттылар, төттөрү туйах түптэ холоругунан төлүтэ мэлийбитэ, сордоох суодьуйа субурҕу холоругунан супту мэлийбитэ. Адьарай бииһин ууһун ардаҕырбыт аартыгын аанын хайа охсон, көстүбэт бииһин ууһун көмнөҕүрбүт аартыгын күлүүһүн көтүрэ охсон, аан дойдуга аргыйда, орто дойдуга дойдуга уһутаата. Итинтэн ыла күөх синигэннээх сиэри буодьу үктэллээх сир ийэ симэҕин силлиэ тыал сипсийбитинэн барда. Ача от кырыстаах, араҕас далбар үктэллээх, айгыр силик тыалаах аан дойду айылҕатын аргыал холорук алдьаппытынан барда. Онтон аһары түһэн оттотунан сииктээх, уорҕатынан чоҕуордаах одун халлаан түөрт сүлүгэһин төлө мэгийэн кэбистэ, тоҕус кутуруккун тосту утуйан кэбистэ, дьоллоох дьолуо маҕан суолун устун сотору-сотору субурҕу холорук суккуйда. Алгыстаах аламай маҕан аартыга аһылларын кытта ахсым күүстээх аргыар холорук аргыйда, үөлэһин үүтүн көстөр өндөл күдьүрүс халлаан үрүт өттүгэр өтөр-наар буолбатах үргүөрдэр өргүйдүлэр, хаһан да буолбатах хаһыҥнар түстүлэр, онтон туран охтон баранар мастаах орохсуйбут хагдайан оттоох уостан симилиэр уулаах. Ойон тахсар күннээх орто туруу дойду уулай киинигэр олохтоох, кэбирээн алдьанар мастаах, кэхтэн хагдарыар оттоох, кимэн симэлийэр уулаах, кэйэн тахсар күннээх, кэтит сиринэ кэй киинигэр дьиэлээх, Көнө дьүүллээх, көмүскэл санаалаах күн өйү буолуо дэттэрэн күлүгэр үҥтэрбит, амарах санаалаах, аһыныгас өйдөөх, айыы-хаан буолуо дэттэрэн атаҕар сытыарбыт 90 дьохсоотуур соноҕос атыырдаах, 80 айаатыыр кунан оҕустаах, Аан Дархан Айыы Дьаҕадьы Тойон туруу бараан дьиэттэн тоҥ өттүттэн Туллаҥнаабытыгар алаһа дьиэтэ аллараа өттүттэн айгыраабытыгар, киэҥ уоругар кэтэх өттүттэн кэбирээбитигэр туран эрэн туох буоллаҕай, хамсата иликкэ хайдах буоллахтарый, этим бэркэ салаһар, куйахам бэркэ күүрэр, күн кыыһа күөгэлдьийэ удаҕан көрүүтэ көр эрэ диэтэ. Онтон туран удаҕан хотун уураан-саараан алаас сыһыы быһаҕаһын саҕа алтан кэбир хомултан тус иннигэр алталаах сэртэлээх аас биэтириитигэ ахталыйан олорон айырҕастаах таҥаһын таҥнан аартыктаах дүҥүрүн тутан алта салкаан түүн үөһүн саҕана түөҥэ маҕан дүҥүрүн тиһэҕэ көтөҕөн төттөрү мэтэгэр түүлээх былаайаҕы түргэн-түргэнник битийэ охсон түҥнэри холоруктаан турда, онтон буоллаҕына ураһа курааҕар уолугуттан быаланан көҥдөй уорук үөһүгэр көхсүнэн өттөнөн үс күннээх түүн мэлдьи үргүлдьү кыыран баран күөгэлдьийэ удаҕан удаҕан көрүү көрөн сиэллээх кутуруктаах сиэр сылгы тириитин тиирэ тарпыт курдук сэксиллибит сир баттахтаах тыастаах маҥан сылгы тириитин таҥнары ыйаабыт курдук маҕалыын халлаан хотун хагдары хайыһан хабырынан ыпсыытын Хайдах дьыбаатын хаҥас өттүнэн үрдэ-анна туруорбут, үүтэ-аана бүөлэммит өлүү дьөлөрү аартыгын өҥөйөн көрдөхпүнэ, тэннээх дьон көссүбэттэр, холоонноох дьон холбоспуттар. Бу буор сиргэ босхо бастаах, боҕуйар сүһүөхтээх, борол сахаттан модун санаалаах бухатыыр оҕо төрөөбүтүн болҕойон билбэккэ көрөр харах сабыллыбыт эбит, истэр кулгаах кумуйбут эбит, хайаларын ыччата буолла, хаан-чаҕаан сэбэрэлээх, халыҥ бараан үксэллээх, хасса буруой оҕо хара күлүккэ хатыспыт, ким оҕото буолла? Кэй чаҕаан сэбэрэлээх, кэтит бараан үксэллээх, кэхтибэт күннээх киһи бөҕө кэрэгэй дьылҕаҕа тиксибит. Адьарай бииһин ууһун албан ааттааҕын кытта атаан мөҥүөн тардыспыта, анаарыахха сүрүкэтин ини ньии, көстүбэт бииһин ууһун күтүр бэрдин кытта күссэн-хассан хаалбыта көрүөххэ сүрүкэтин ньии, ол иһин орто дойдуга отун холорук охсуйбут. Ити иһин Ийэ дойдуга иирэр мэҥэһин мэҥийбит, уос судьулу байҕал куугунуу убайар кутаатын ортотунааҕы эргичийэр иэччэхтээх, эҥсиллэр түгэхтээх, элэс хара мулгунньах, түөрэҥниир төбөтүн оройугар хатан куйах таҥастара кыыһан-ыыһан кытаран хаалбыт буоллаҕа. Өһөгөйдөөх өһөх халлааннарын өрөҕөтүн анныгар өркөн төлөҥҥө хара туман хатыһан баран хаптайан хаалбыттар диэтэ. Онуоха туран бу урааҥхай саха үҥэр таҥарата үҥсэр суута буолбут. Аан Дархан Айыы Дьаҕыды тойон олбохтоон баран эттэ: «Бу буоллаҕына, аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойду арҕаа өттүгэр айхаллаах таһаатыгар арҕааттан аҥаһыйар тыаллаах, алларааттан арылыйар уулаах араат байҕал хоту өттүгэр олохтоох Аар Саарын Тойон диэн, Арылы Наскыл Хотун диэн, Отун хаантан оҥоруулаах Дьылҕа хаантан ыйаахтаах Дьон үөскээн олорор сурахтааҕа кинилэр кырдьан иһэн биир уол оҕону төрөппүттэрэ Ахсым Сиэл ааттаах Айыы Дьөһүөл диэн албаан ааттаах одун халлааҥҥа ырҕас туттубут, Мэрилиир мэҥ иҥэстээҕэ Минсиэр бастыбыт диэн урааҥхай сахалар уос тумууга оҥостон буолбуттара. Абаар-дьабаар суостаах алдьархай бииһин ууһун албан ааттааҕын кытта арҕаа баҕа хатыһар айыы хаан оҕотун арчылаан көрбөккө анараан олорбут айыыката бэрт буолуо, күн кыыһа Күөгэлдьин удаҕан удаммыт диэн туох иһин хара күлүккэр иҥэс ситтин буоһуйабыт, айыы оҕото субудьанан орто дойдутун ууһуттан төбөтүн оройунан тоҕо суукунаан тыына уһат, көҕүтэ кэҥээт диэн күн күүһэ Күөҕэлдьин удаҕан дүҥүр үрдүгэр оҕо түһээт, ураһа куоҕанан буора буолан уҥас гына хаалла, аҕыс бөрүөктээх аллараа өттүгэр, түөрт бөрүөктээх түгэх өттүгэр. Сордоох Суодуйа соҕуруу кырыытыгар муҥнаах-муҥнаах муҥур уһугар торҕо киинигэр алдьархай аҕа ааһа көстүбэт күтүр дьылыыта уордаах уйусхаах уһуур ордоо тойон сүнньүгүн үүтүнэн тартан хара быартан ыарыйан муҥнаабыттарыгар уһун хара мас отоку муҥугар олкуй саҕа уйаҕа удаҕаҥҥа уһуллубут эбии хара мас ис муҥутар иһин саҕа уйаҕа иирэргэ иитиллибит аҕа аар баҕар төрдүгэр хаан хаптаан, бөлүөх ытыран, тимирийэн, кэлтээн көрбүт бөкчөгөр үөдүгэй бөтүөхтээн удаҕаны кырпыттара, Дьөлөкөй дүлүҥү дүрбүйэн, дэҥнээн күүһэни дьалкытан, бастыбыт быстыыны хахсыйан, сэттэ хонукка сэлэрээн, көрүү Дьөлүөкэ онно оҕото Төттөрү сүргүөхтэй ыччата уораҕайдаах санаалаах, уодаһыннаах өйдөөх оҕо дьоҕустаан обургу уот судьулу байҕал куугунуу убайар кутаатын быыһыгар эргичийэр иэчэхтээх, эҥсиллэр түгэхтээх элэс хара тумулуга аан дойду ахсымын, туруу дойду дохсунун аар саарын аҕалаах арылы аар саарын аҕалаах арылы наскыл ийэлээх ахсым сиэр аттаах айыы дьөһүөлү кытта Харсан-күрсэн хатыһан турар эбит. Тимир куйах таҥастара кытыан илбис уотунан убайа сылдьар биһиги оҕобут барахсан укулаат тимир уҥуоҕа уйадыйбыт быһыылаах сыыйыы тимир сындааһына сындалыйбыт быһыылаах тирэҕэ хамсаан тэмтэрийэр буолбут диэтэ, ону истэн баран уордаах Уйусхан улуутуйар ордоот тойот саас үйэ тухары биһиги диэтэх адьарай биис ууһун өрө көрбөтөх урааҥхайдартан модун санаалаах модьу күүстээх Уол оҕо төрөөн бу уу-хаар курдук умсааттаан эрдэҕин, бу төттөрү бүгүйэххэ миигин солбуйан тойонноотор тойоммут буолбут, бухар даадар буор төһүүлэй, эмиэ үрүҥ күнтэн сүтэрбитэ, дьэ хотуой, кыптый буут, кытаҕас сарын, кыыран куутурар буолбуккар төһөлөөх үөрдүбүт этэй? Уол оҕобут ыччаппыт куугунуу кутаа уокка кытара буһан өлөн эрдэҕэ, тоҥмут оҕо чороохойдоох, хаппыт дьахтар хатыыстаах, сытыйбыт киһи сыалыһардаах, муус кудулу байҕал будулуйар уутун төбөтүн оройунан таҥнары суккуйан, өһөх төлөн буккуурдаах, өлөн хаалар тыыннаах, «Өрүһүйэ оҕус» диэтэ удаҕан үс төгүл түҥнэри холоруктаан ылаат, оһох турбатынан буруо буолан субурус гынан хаалла. Билигин буоллаҕына, эргэчийэр иэнчэҕинэн элэй-былай ытыллар, төгүрүйэн кулугуруу кытара кыыспыт сэриилийэ сиэдэйбит элэс хаан булгунньахтаах томтойор оройун тоҕо тэпсэн туран охсуһа сылдьар уола хааннарга кэллэххэ, дьэ киһи эрэ буоллар эт бэйэлэрэ элэммит, уҥуохтара бэйэлэрэ уйадыйбыт, киэҥ көҕүстэрэ кыараабыт, дэлэй-былас санаалара татыарыйбыт, адьарай уола тэлийэ сытыйбыт тимир куйах таҥаһа кыымынан ыһыллан кытара убайбыт, сылама курдук көлөһүнэ сыыппаҕыран тиийэ тохтубут, сыыһа-халты солбоммут, сыайата борбойугар түспүтүн сыыһа сылдьар буолбут, сыт-сымар күлүйбүтүн сытырҕаланан сыллаҥнаабыт, таппатах оҕус курдук аҕыл-таҕыл аҕылаабыт, куоҥкай-маҥкай устатын туора көтөр дьарыктаммыт, айыы киһитэ буоллаҕына укулаат тимир уҥуоҕа унньулуйа ууллубут, сыыйа тимир сындааһына сырылыйа сиэдийбит күнүн быата. Сырылыы сириэдийбит күнүн быата дьэ көтүллүбүт, ыйын быата дьэ быстыбыт, уор кыдьыга уурайбыт, одун санаата бохтообут, ол оҕо буоллар кэннинэн кэхтибэт буоларга кэнэйтэрбит кэмэлдьитэ кэм аҕай баар эбит. Өстөөҕүн диэки өрүү өрө кимэр, дьэ били буоллаҕына уот судьулу байҕал, куугунуу убайар, кутаа уоту таҥнары сиксийдэ, өһөх хара былыттар үмүөрүһэ түһэн кэллилэр. Эйэстибит дүҥүр курдук дэр-дэр этиҥнэннэ, дьөлөккөй дүҥүр курдук дөр-дөр нүксүүрдэннэ, ол кэнниттэн быар курдук былларааттаах былыттар быыстарыгар бу курдук диэн абааһы кыга элэй-балай туойара элэҥ-сэлэҥ иһиллэн ааста. Иһиликпин таһылыкпын, идээникпин куудааныкпын, эминэ туоҕуй, ньамаҕай буурай, ийэтин ууһун тойонноото тойоно Дьүккүйэ хаан тойон Үс уолан үрдэ умсары аххан тутуурдаах, таҥнары аххан харбааһыннаах, уораҕайдаах санаалаах, уодаһыннаах өйдөөх, оҕо дьоҕустаан сыганнаатар сыганым эн бэйэлээх өлөр тыыҥҥын харыһыйа аар баҕах үрдүгэр хаар баҕан бөлүөх ытыран, сэмиэриэн тэтэрэн көппүт Бүгүллэхаан бөкчөгөр бөтүөхтэй удаҕан, томмут оҕо чорохойдоох, хаппыт дьахтар хатыыстаах, сытыйбыт киһи сыалыһардаах, муус тутул байҕалы түгэҕинэн дьөлө тардан, Успатах мулук мунду миинин курдук бурулуйа ууну тоҕо суккуйан түһэн ахан иһээхтиибин. Төрөөбүт дойдун амтана-симтэнэ биллэр, сытыган уутун иһэн, тыыҥын уһатан, көхсүгүн кэҥэтэн өстөөххүн өлөрүй, саастааххын сарбыйый. Абааһы кыыһа ырыата ах барарын кытта иһиттэн иҥнэри ыас аспыттыы холлоҕостон тоҕо суккуйбуттуу сытыган ууну таҥнары суккуйан барда. Адьарай уола сыыйатын дьиэ өрө тардынна, сыыһын дьэ туора хотунна. Сыраанын салбанан ылла, сымыһаҕын быһа кэрбэннэ, сыалайан кэллэ да, айыы дьөһүө бухатыыры хардары харбаан ылан, уот судьула байҕалга түҥнэри анньан кэбиһээри, соспутунан сыспытынан барда. Онтон буоллаҕына адьарай ардаҕа айыы киһитигэр абырала суох ааспыт эбит. Дьэ онтон Айыы Дьөһүөл өстөөҕүн кытта өрө түмсэн күүһэ суох буолан түҥ-таҥ быраҕыллыбытынан барда. Онтон абааһы уола мэтириэччи тардан уот судургу байҕалга быраҕа сатаан кэбистэ да, Айыы Дьөһүөл бэйэтин биилиттэн харбаһан, сиртэн-буортан тайанан, бэрт арыычча тутуһан сырытта. Бу ыккардыгар хой баһынан куугунас тыас тыалырда, онтон буоллаҕына уолах кит быһаҕаһын саҕа уот оҕул курбуулаах чаллах хатыҥ быһаҕаһын саллар, сааллар чалҕа дапсыырдаах, эстэр этиҥ эҥсилгэннээх, сүллэр этиҥ үлүскэннээх, ууллар умсуур былыт таҥнары сааллан, түүлээх төбөлөнөн оройугар өһүөйэн кэлэн, айыы дьахтарын саҥата алгыс алхаан ньаҕайбытынан барда. Уруй-айхал буоллун, уруй-тускул буоллун, уллугунан кэһиллэр уйгулаах-быйаннаах отто дугуй буор улай киинигэр уулаан тэнийбит, оттонунан курдаммыт, уһугунан дугуммут, улаанынан ньуурдаммыт урааҥхай сахалар хабан хаххабыт суон модун дурдабыт, түөрт төллөрүйбэт түллүгэспит, Тулланнаабат тулааһын баҕанабыт Сэтэҥ ойуун сиэнэ Одун ойуун Одун хаан оҕото ахсым туораттаах Айыы Дьөһүөл бухатыыр иттэ сэҥээрэн турууй. Арҕаһыттан тэһииннээх Айыы хаан аймахтан көрсүстэ тэһииннээх күн хаан урууларын миигин буоллаҕына күн кыыһа Күөгэлдьийэ Күөгэлдьин удаҕаны эн үрүҥ тыыҥҥын үрдүк халлааҥҥа төттө эн хаары тыыҥҥын хатан халлааҥҥа хараҕалатта ыттара бу кэллим айыллан тэриллибит аһаан сиэн иитиллибит ахтылҕаннаах мөҥүргэннээх араас байҕал уутун холорук бөҕөнөн хоннору утуйан силлиэ бөҕөнөн синнэри сирсийэн бу аҕалан Хорсунун кэҥэтээри, күҥҥүн сырдатаары, түүлээх түбэн оройунан тоҕо суккуйан түһэрэн эрэбин. Өстөөх бөҕөтүн өлөрөн, өрөгөй өрөгөйүн үрдээтин, саастаах доҕоҕун сарбыйан, саргын салалыннын, уруй-айхал буоллун, уруй-туску буоллун. Удаҕан саҥата уруйаары гынта Уулаах умсуур былыт тоҕо тардыллан ыаҕастаах уунан самыыр түһэн, айыы киһитин кытыаста кытыарбыт, хатан куйах таҥаһын сойутан кэбистэ. Айыы төһө буоллаҕына, дьэ тыына уһаан көхсө кэҥээн, күнэ сырдаан кэлиитигэр адьарай уола киһин таҥаһа кытаран, өлбөөдүччү көрөн өһөн түспүт эбит. Айыы дьөһүөл буоллаҕына, хаһытаабытынан, үөгүлээбитинэн ахсан ыла күн-таҥ сөрөөн, абааһытын уолун уот судьулу байҕалга бырахпытынан барда. Абааһы уола буоллаҕына, иэйикээн иэйиитин дьэ иэйэн барда, туойукаан туойуутун дьэ туойан барда, умсугуйан-умсугуйан уоран ылбыт дьахтарын төннөрүөх буолан ааттаһан көрбүтүн биирдэри истибэккэ куҥ-таҥ тутан көлөй-балай ытыйан барда. Дьэ онтон буоллаҕына тэнтэрийэн иһэн тилэххэ тэбэн, хойуоланнатан иһэн хоолдьукка охсон уот судьулу байхалга умса халбарыйан кэбистэ. Абааһы уола буоллаҕына муҥнаах хараҕын муҥунан көрбүтүнэн хаспах айаҕын хайа ырбайан ытаабытынан уот судьулу байхалга күр бар гынна түһэн хаалан баран икки түстөрүтэ дагдайан сири-саары сирэйэ нүдьү-балай дьүһүнэ көстөтөлөөн ааста. Айыы Дьөһүөл өстөөх бөҕөтүн өлөрөн, саастаах бөҕөтүн сарбыйан, соноҕос ат саҕа соргу бөҕөтө соноон, өҕүрүмэр оҕус саҕа өрөгөй бөҕөтө үрдээн, баахтайа сыспыт сириттэн барарга өйдөннө. Самна сыспыт сириттэн салыйарга манна, дьэ онон эҥсиллэр түгэхтээх, эргичийэр иэччэхтээх элэс хаан булгунньахтан өрө ыстанан кэбиһээт, моонньугар мойбордоох, кэтэҕэр киргиллээх бүрүө хара бүтэй мүлгүн хоодур хорсун оҕо хотой кыыл буолан көтөн даладайбытынан барда. Бу баран иһэн оҥоруу бөҕөнөн, Уол оҕо буолан ууһаан, эҕэрдэ бөҕөнөн эр киһи буолан эйиллэн, Дьылҕа Хаан укааһын толордум, Одун Хаан укааһын ситэрдим. Үөһээ бөҕө өһөгөйдөөх өйдөөх үс ньыгын күлүктээҕин өлөрөн-өһөрөн өрөгөйүм үрдээтэ, Архаабаҕа абар-дьабар суостаах адьарай бииһин уһун албан ааттааҕын анныбар баттаан аатым дэрбэйдэ. Өһөгөй өндөҥөйдөр үрдүгэҕэ көстүбэт, үөгүлээтэр саҥата иһиллибэт, өлүү дьөлөрүүтэн үрдүк бэйэлээҕин түҥнэри сөрөөн төлкө бөҕөм төлөрүйдэ. Аны мантан инньэ айыы хаан аймахтара аан дойдуларыгар аанньа олоруохтара, күн хаан улуустара күөх сирин сирдэригэр көҥүл көччүйүөхтэрэ. Дьэ билигин сыа киһи сындалыйдым, аҕыс иилээх саҕалаах ахтылҕаннаах мэгилгэннээх аан дойдубар тахсан сылаас уот сыралҕаныгар сыламнаан, сымнаҕас ороҥҥо сылбай ууну утуйдун, сынньанарбар сөп буолла диэн биир бигэтик санаан соҕотоҕу туругу өйдөөн, алдьарай бииһин уоһун алдырҕарбыт аартыгын диэки өрө көтөн күлүгүрүү турда. Энэлийэн ыла-ыла этэ сэлээрбит эмээк эккэйилээх, кутуран ыла-ыла хоккулла олорбут хойгуолаах, субайга суунан тараанан суксуйан көтөр суордаах, Бөлүөххэ эбэтэн чачайан, бөкчөйөн олорор бөҕөлөөх, өрүү чөркөчүөк аартыгын өрө сүгүрэн ылла, аһылла-аһылла сабыллар халханнаах аҥааттан айаатаан тэрэллэр иэччэхтээх, аппаҥнаан дьааһыйан ньимийэр үүттээх, адьарай бииһин уһун ардыр Ардаҕырбыт аартыгын аһара харбаан тахсыытыгар алаарай күннээх, ача күөх кырыыстаах, араҕас далбар үктэллээх, ахтылҕаннаах мөҥүргэннээх аан ийэ дойдугар анатахтаан саардаабакка, туналыйар күннээх, тунаарыйар күөхтээх Долгулдьуйар быйаҥнаах, тойуктаах куламахтаах туруу Ийэ дойдутугар тохтуу түспэккэ, сайын сайыһан иһэр сарыал уоттарын сабыта сынньан, куодарыһан иһэр кустук уоттарын хомуйа охсон тус соҕуруу туһаайан тигинээн-таҥнаан истэ. Дьэ бу курдук Улуу дойду улаҕатыгар охсуллан барда, кэтит сирийэ киэлитигэр киирэн кэллэ. Бу баран иһэн үллэр-түллэр сүүрүктээх, үс үөстээх өрүс эбэ хотуну үрдүнэн көтөн иһэн, харса буурайдары кытта хатыспыт хара дьайбын, халан уотугар хастыы анньыым, көстүбэт бииһин кытта көстүстүбүт күөх дьайбын көмүөл уутугар көҥү анньыым диэн умса холоруктаан ылла, таҥнары талбааран кэбистэ. Сирэм күөх кырыстаах сир үрдүгэр кэлиитигэр бэйэтэ бэйэтинэн буола түстэ, онтон буоллаҕына хайыта сынньыллан халыгырыы охсуллубут хатан куйах таҥаһын тэлитэ тыытан ылан, хаһан да эргийбэт гына ыһан кэбистэ, этигэр хам сыста, хаччачча хаппыт сарыы таҥаһын сыбыдахтанан кэбиһээт, уу кытыытыгар киирэн 30 сыл тухары уларыйбыт кулаан ньуурун одуулаан көрдө, иэримэ дьиэтиттэн тэлэһийбитэ, элбэх дьыллар ааспыттарын бэлиэтэ буолбут, иҥин хаана кэхтибит, иэдэһин этэ чаччайбыт, эрэһэ тииһэ элэйбит, оҕус саҕа ордуутуттан уларыйбыта уһун кэм ааспытын бэлиэтэ буолбут, омурдун этэ оройун аһа толбонноммут, уҥуоҕа-сүһүөҕэ бөкөйбүт, ону көрөн баран уһуннук да сылдьыбыт эбиппин, оҕо киһи туран баран оҕонньор буолбут эбиппин, элбэхтик да эрэйдэммит эбиппин, эдэр киһи туран баран итирик буолбуппун диэн тутум суолларга дылы гынна, ону-маны санаан иһэн үөһэ тыынан ылла, өрө көрөн кэбистэ. Албан дьоһун аатым аартык-аартык аайы атыыр оҕус буолан айаатаата ини, дьоһун үтүө сураҕым суол-суол аайы соноҕос атыыр буолан Дьохсооттоото ини, аллараа дойду албан ааттааҕын, үөһээ дойду үрдүк бэйэлээҕин, орто дойду улуу дьаалытын үһүөннэрин самнардым диэн Кэҥэтэн уһатан киһилии кэскил сананна, уоскуйан туран урааҥхайдыы олох тускуланна, онтон буоллаҕына көмүстүү дьалкыйан күөх далайыгар күр гынан түһэн сордоҥнуу дьурулурдаан барда, уомуллан умсан дьурулаата, ол икки ардыгар туос тыы курдук дыгдаҥныы сытта, хара дьай хаалбатын диэн хастыы анньынна, күөх дьай оппотун диэн көҥү анньынна, сөтүөлээн бүтэн сөп буолан тахсан кэлээт, хаччаччы хаппыт сарыы таҥаһын таҥнан баран, өҥсүрэн күөлэс гынна да, уруккутун курдук хоодуот хорсун оҕо хотой кыыл буолан өрө тигинээн тахсан тутуһан испит Хоодуот хорсун оҕо хотой кыыл курдук өрө тигинээн тахсан тутуһан испит кыыс соҕуруутун диэки дьаҕыл табылларын наар-наар дайбаан, хоҥор хоҕойдорун хос-хос куһуйан күөх уоттары күгүлэччи илгистэн, хотоҕойун хос-хос уурталаан, табыларын наар-наар дьаптайан таҥнары битийэн түстэ. Бу түһэн иһэн эргим-ургум көрбүтэ, хара баастаах хатыныылаабыт, чуобус бастаах чуоҕуйбут тоҕус түһүлгэҕэ тула олорбут эбиттэр. Маны буоллаҕына кини бэйэлээх олорор дьону төбөлөрүн үрдүнэн түһэн кырбыы-дьарбыы кынатынан тоҕус түһүлгэлэрин тоҕо суруйан ааһан тулаһа уҥар өттүгэр тиийэн туман урааҥхай бэйэтинэн тура түһэн баран тула өттүн көрүммүтэ дьон бары силлиэҕи охтубут мастыы хаптаччы барбыт эбиттэр. Онтон кини аттынааҕы уҥа түһүлгэҕэ үрүҥ көмүс туйахтаах өрө түппүт үҥүүлээх Өрүттэн кылаас бэйэлээх 13 айыы бухатыырдара олороллоруттан биирбэттэрэ баттах сарыннаах, бараа хара быччыҥнаах, тутум бараан үксэллээх уолан хаан олороро, ойон турбутугар одуулаан көрбүтэ муннун хаана буруулаабыт, сүүһүн хаана сүүрэлээбит, куртуйа улар кутуругун курдук куударалаах аһа куугунуу убайан Кэччэҕээн сэбэрэтэ кэхтибит быһыылаах, угулаан ньуура уларыйбыт быһыылаах бу киһи сүүһүн аннынан сүүрэлэппит хараҕын кини диэки туһаайан ыар ньахсаах ырыанан тыл этэ саҥа таҥара турда: «Айыы бухатыыра дьиэ бу көр буо, бу хайа дойду харса хотой санаалааҕа, ньүдьү-балай өйдөөҕө, мин бэйэлээх Мөҥүрүөн баай тойон аҕалаах, Мүлгүө баай хотун ийэлээх, Күлүмэх сырыылаах, күөнэ маҥан аттаах Күнээйи Мэргэни өй-санаа тургутан, үтэн-анньан көрөн ааһар былыт албынынан атах кырааскаланан, адаҕыйан кэлэн көтөр күрдьүгүнэн көҕүс түүлэнэн күөнтээн түһэн кырыыс кэриэтэ түүлээх түһүлгэни түҥнэри сөрөөтөҕө, сиэллээх ситири сиҥнэри сицийдэҕэ барыҥ нохоолоо Дьиэлээх тойону дьэллик элэмэс аттаах Дьиэрбэнтээйи Мэргэни булан аҕала охсун, ыҥыран аҕалбыт ыалдьыта буоллар, уруккуйан аҕалбыт улуу дьаалыта буоллар, дьүһүнүн харахпар көрдөрбөккө, саҥатын кулгаахпар иһитиннэрбэккэ, атын сиргэ адаҕаттын, туспа сиргэ туттун Ону уолбат буоллаҕына киһи урааҥхай кэскилин кэстэ диэн кэннибэр саҥарыа суоҕа, туман урааҥхай тускулун туораата диэн номох оҥостуо суоҕа, мин буоллахпына бу хара ньүкэни иэнин тириитин ибили таһыйа Арҕаатын тириитин арҕата таһыйан киэбирэ таарыйа чэй чаҕаан сэбэрэтин кэбилиэн кэлбитин кэһэтэн биэриэм. Итини истэн баран Айыы Дьөһүөл бухатыыр Кэдирги киллэрэн кэбистэ, туора туттан барда, иэнин иҥиирэ тииҥ мас курдук кэдэриччи таста, аҥаар хараҕа аһын саҕатыгар дьалкыйда, аҥаар хараҕа иннин ортотугар дьэргэйдэ. Урукку күҥҥэ оҕо Дьоҕустааны кытта охсуһа сылдьарын саҕанааҕы киэҥ киэлитин кэтэн кэбиһээт, айыы бухатыырыгар өтөрү-батары хааман тиийэн, өрүс көмүс туйаҕын саҕатыттан харбаан ылар, сон курдук соһо-соһо, саҕынньах курдук сахсыйа-сахсыйа, ким да истэригэр кыһаммакка, бэйэтэ бэйэтигэр киҥинэйэн саҥа саҥара сырытта: «Айыы дьоһун, дьээ-боо, көр-буо, орто дойду уйгу быйаҥҥар туора туолан өлүк эбит эккин, үрүҥ көмүс куйаҕынан үллүбүккүн улахаҥҥа ууран, халлааны хабарҕаҕынан санаабыт, муораны тобуккунан өйдөөбүт орой мэник чэ бу баарбын, халыҥ тирибин хайыт, хара хааммын тоох, чэгиэн эппин сэннэхтээ, чиргил уҥуохпун кумалаа, дабдарын аанньа, далай акаары, күттэгирин аанньа, көндөй көҕүс, аман мин учурга оҕустаран, чэчиргэ тэптэрэн, сылдьыбытым иннигэр атаҕастыы көрбүтэ абаккатын эбитин. Мин даҕаны эн саҕа ас үрдүн аһаабыт, аҕаттан айыллан, иһит үрдүн испит, ийэттэн этиллэн, төбүрүөн дьон иннигэр түүлээх түһүлгэ төрдүгэр аҕа-дьаҕа буолан дьаххаһыйар этим. Ол бэйэм билигин үрдүк халлаан мөҥүөнүттэн үлтү түһэн өлбөккө, нэрилиир иэс үтүгэҥҥэ дэлби түһэн хаалбакка, уот судьулу байҕалга уулан уостан сүппэххэ кычча хараҕым уута. Итирик ситинэн иҥиир тараһаланан эргийэн кэлбиппин аны эн бэйэлээх туора көрөн тойомсуйа тоһуйдаҕыҥ. Итинник майгыҥ иннигэр тоҕус тоноҕос уҥуоххун тоһута кумалаан, хантан бүттэс уҥуоххун хампа тутан, үрүҥ күнтэн сүтэриэх киһи Айыыһыт хотун атыҥырыа диэн, Иэйэхсит хотун эриэ диэн уон майгыммын уҕарыта сатыы турдаҕым. Ити ыккардыгар Сырыалыма баай тойону тоҕус уолан киһи доҕуһуоллаан аҕаллылар, Туналыма баай хотуну аҕыс кыыс дьахтар арыаллаан аҕаллылар. Дьэргэллэнниин сырыылаах, дьэллик элэмэс аттаах дьэрбэрэҥ Дьэрбэнтээйи Мэринкэн эмиэ тиийэн кэллэ, үс былас суһуохтаах Үөкэйдээн Куо сэндэлиһэн үөскээбит Сэдьэҥ Куо эдьиийдэриниин сиэттиһэн кэллилэр. Кинилэр бары кэлэн аттыгар чугаһаабакка, Айыы Дьөһүөл атаҕар хаптайа сыстылар. Ол сытан үс былас суһуохтаах Үөкэйдээн Куо барыларыттан урутаан алтаһа ааттаһа көрдөһө олордо: «Үөкэйдээн Куо, дьиэ бу, көр бу, аҕас ытарҕалаах аламай күнүм атыллыыта, үс өрүкөстөөх үрүҥ күнүм дьүөрэтэ, биһиги айыы хаан аймахтара, халыҥ хаххабыт, суон модун дурдабыт, аттара санаан сыыһа боҕону сыырынньа сыаналаан, кыыһырбыккын кый хара тыа кытыытынан кыйдаа, уоҕурбуккун ой хара тыа улаҕатыгар улаҕатынан ураатаа, бургунас ынах муоһун курдук дьүөрэлэһэн үөскээбит соноҕос ат хараҕын курдук ханыылаһан улааппыт убай уруум дьэргэлэннии сырыылаах дьэллик элэмэс аттаах Дьиэрбэнтээйи Мэргэн самнатан тус соҕуруу Эр бэрдэ үс төгүрүк сыл айаннаан тиийэр, ыраах ыырга олохтоох туспа сиргэ дойдулаах, Мөҥүрүөн баай аҕалаах, Мүлгүйэ баай ийэлээх, күлүмэх сырыылаах күөнэ маҥан аттаах, Күнээйи Мэргэн убайдаах Нарыл Наскыл Куону ойох ылан уруу түһэрэн олорор этэ. Ону баара, тустаах түҥүрбүт күлүмэх сырыылаах күөнэ маҥан аттаах Күнээйи Мэргэн оҕо киһи буолан ордук хоһу тыллаһан, омтуо бөҕөнү оҥорбут буоллаҕа. Үрүҥ тыыммын үрдүк халлааҥҥа өттөөбүт, хаарыан тыыммын хатан халлааҥҥа хараҕалаабыт. Үтүө доҕоруом, биһиги бары даҕаны эрэйгэ-буруйга иирэ талах буолан, эриллэн баран этэҥҥэ хаалан эргийэн кэлэргэр, билимнэ хааламмыт хоргутуннаран кэбистибит. Айыы-хаан аймахтарыгар аһыныгас санаалаах бэйэкэн, аралдьыйан көрүй, күн Күн халлаан, күн хаан улуустарга көмүскэс өйдөөх бэйэкэн, көккүтүйэн көрүй. Айыы Дьөһүөл буоллаҕына үөлээннээх доҕоро үҥэн-сүктэн олорон үтүө тылы эппитин, өйдөөн истибэтэ быһыылаах, абарбыт, сатарбыт киһитин сон курдук соспутун, саҕынньах курдук сахсыйбытын тохтоппокко сырыттаҕына, киһитэ буоллаҕына көҕөрө уҥан күөгэйэн нусхайан барда. Ити икки ардыгар хайдыбыт тума үөһүттэн быстыбыт былыт быыһыттан кырааскалаах атахтаах, кыырпахтаах түүлээх, кылдьыылаах харахтаах, кырыылаах тумустаах, кыталык көтөн, кырыйа көтөн, кыдьыылаах харахтаах, кырыылаах тумустаах, кыталык көтөр кырыйа көтөн, таҥнары талбааран түһэн иһэрин Айыы Дьөһүөл кыраҕы муҥатаан, кыҥанан көрөн түстэ, бу кыталык эргийэ көтө сылдьан кырыымпалыы куолаһынан киһилии кэпсээн барда, сахалыы саҥара сырытта. Кыталык көтөр, дьээ бу көр бо, Уруй-тускул буоллун! Ол бэйэккэҥ ама даҕаны адьарай бииһин ууһун албан ааттаахтарын хара күлүктэригэр хатыһан, харса буурай санааламмыт буоллаҕыҥ. Көстүбэт бииһин ууһун күдэн хара күлүктэригэр сөрөнө сылдьан, өһөс ньүкэн өйдөммүт буоллаҕыҥ. Айыыһыттан сыалгын, иэйэхситтэн эҕэрдэҕин хайдах толорбуккун тойон абаҕаҕар тахсан кэпсиир күммэр, сирэйбэр хара мэҥнээн көрсүбэт күөх дьай сүгэһэрдээн ыытаары соруннаҕын. Көстүбэти кытта күлсэн, күн курдук күлүмнүүр, көмүскэс сүрэҕин көлөһүннүрбүт буоллаҕына, көлбөрүтэ туойдум, адьарайы кытта хатыһан, аламай курдук тырымныыр, аһыныгас сүрэҕин ардаҕырбыт буоллаҕына, арааран аччалаатым. Нохоо, эн даҕаны эрэй-буруй бөҕөҕө иирэ талах буолан, эриллэн аҕай биэрдиҥ, муҥ-сор бөҕөҕө булаҕа мас буолан мускуллан аҕай биэрдиҥ. Уолугун үүтүн курдук онон-манан чуоҕурдаах, умсур хара былыттары ортотунан тыыран охсулла түстүлэр. Сарыал уот сарытаҥалаах сааскы сарсыарда сатыылаан иһэр атыыр халба кус кынатын тиирэ таппыт курдук араҥас дугуй халлаан алын кырыытынан айаннаан бардылар. Дьэ, бу курдук, 40 тардылҕалаах түүн үөһэ саҕана соҕотох сулус курдук супту сурулаан суһаллык барбыттарын үрдүнэн ийэ киин сири иэнэ дэлэй буолан иэмин-дьаамын биэрбэтэ, аан ийэ дойду Арҕааттан ыраах буолан анараа өттүн көрдөрбөтө, арай буоллаҕына 8 хонон баран тохсус күнүгэр Аны мантан инньэ уор кыдьыккын ууратан, харса хатайгын хаалларан, сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас майгылан, күөх оту тосту үктээбэт көссүө өйдөнөн, иэримэ дьиэҕэр эргийэн тиийэн, сылаас уот сыралыгар сыламнаан, сымнаҕас ороҥҥо сытан сынньанан, төрүүр оҕону төлөһүт, иитэр сүөһүнү иччилээ. Бу үөһэ буоллаҕына, үс ньүкэн күлүктээҕи өһөгөйдөөх санаалааҕы өлөрөн-өһөрөн, бу арҕаа бөҕө абар-дьаҕар суостааҕын, аан күдэн тыыннааҕын сарбыйан самнаран, бу түгэх дойду күдэн хара тыыннаах көстүбэтин бэрдин, күнтэн сүтэрэн аан дойдуга айыы хаан аймахтара айҕаллаах олохторун салайдын, дьэ тукаам, ол иһин бар дьонуҥ махтана сылдьыахтара, көрүөх, күрүөх дьонуҥ күндүтүк саныахтара, туппут илиигин тонолут, көрбүт хараххын чыпчылый, уоскуй даа, оҕуккоом. Айыы Дьөһүөл уокка түспүт уора уоскуйан хаалан, көҕөрө уҥмут киһини сиргэ илик гына олордон баран, кыбыстыбыт киһи быһыытынан атаҕар хаптайа сытар араан тыа аймахтарын анаара түстэ, күлүгэр иҥэ олорор көрүөх-билэ дьонун көрө түстэ. Дьонтон буоллаҕына уоскуйбут быһыытын билэн, дьэллик элэмэс аттаах Дьэрбэнтээйи Мэргэн утары хааман кэлэн уҥа илиититтэн ылан, үс былас суһуохтаах Үөкэйдээн Куо наскылдьыйан кэлэн хаҥас илиититтэн ылан, алаһа дьиэлэрин диэки илдьэ бардылар. Тоҕус уолан киһи урут кэлэн, дьиэл аһан тэлбэх кэбиһэн биэрбиттэринэн, иэримэ дьиэҕэ киирэн оһуордаах-мандардаах уор оронноругар, онон-манан чуоҕурдаан оҕо бэдэр тэһиитэ олбох үрдүгэр олорорун кытта айдааннаах кэмнэри аһарбыт, араҕастыйбыт астаах Алтаннаах хоҥоруулаах, аарыктаах тайахтаах, амарах санаалаах аар тойон аҕалара киирэн, албан дьоһун киһи атаҕыгар хаптайда. Күчүмэҕэй күннэри аһарбыт, күрэҥсийбит астаах, көмүстээх хоҥоруулаах, көмүскэс санаалаах, көбүөр симиир эмиийдээх, көптү көҕүс Күбэй хотун ийэлэрэ киирэн күтүөтүгэр сүгүрүйдэ. Дьэ, итинтэн ыла сэрэнэ-сэрэнэ сэһэргэһэн бардылар, тардына-тардына саҥарсан истилэр. Онтон буоллаҕына, Айыы Дьөһүөл кэнники хатыспыт адьарайын улууһун албанааттааҕын умсары тутуурдаах таҥнары харбааһыннаах, уораҕайдаах санаалаах, уодаһыннаах өйдөөх оҕо дьоҕустааны Уот судьуо байҕалга умсарбытын истэн, уһуутаан уоскуйдулар, күлүктэригэр имнэнэн, күлэн дьэгдьийдилэр. Тоҕус бүптэхтээх туос сандалыга Үллүктүү ууран тоҕус сиринэн томтоҕордуу ойуулаах чороон ымыйаҕа ааллаах ат бадараанныыр арыылаах кымыһын икки эр бэрдэ көтөҕөн мадьалытан аҕалан айах туппуттарын аҥаар илиитинэн чороон модьоҕотуттан тутан ылан иҥнэри анньан иһэн кэбиһээт, алаһа дьиэтиттэн арахсыаҕыттан ыла айыы ньамаҕын аһын аан бастаан аһаан-сиэн барда. Дьэ итинтэн ыла уруккута табыллыбатах урууну оҥорорго соруннулар. Бастакыта сытамматах малааһыны хатылаан кэбистилэр. Уһа күөстээх улаан сылгыны утуу-субуу охтордулар, тэттик сааллаах кэрэ сылгыны кэккэлэтэ түһэрдилэр, халыҥ хаһаалаах хара сылгыны хардарыта хоҥолуттулар, доллаах тулаһаларыгар тоҕус сиргэ түһүлгэни туруордулар сэттэ сиргэ. Сидэрэ астылар сир аайы сирэ иһити сэндэйдиэ этилэр эттиктии ойуулаах кэриэн ымыйалынан кэккэлэттилэр, томторҕолуу ойуулаах чороон ымыйаны тоҕуоруттулар, уйгу быйаҥнаах уһаат айаҕы оһуттулар, араат тыа аймахтара арыылыы олордулар, көрүөх билэ дьонноро күрүөлүү төгүрүйдүлэр, күтүөттээх кыыс оҕонньордоох эмээхсин уоллаах кийиит били бэлэмнээбит бэлэмнэнии кэмигэр торҕо сииктээх туос араҥалаах үтүө дьон сүбэлэринэн Айыы Дьөһүөлү кытта суох да буолбатаҕын курдук тупсан кэбиһэн үөрэ итэҕэстэммит этин өлбөт мэҥэ уутунан эмтэнэн үтүөрдүбүт. Тустаах дьөҥүр күҥҥэ маҥан аттаах Күнээйи Мэргэн бэйэтин 12 дьоҕуһуол бухатыырыныын 80 киһинэн аралланан алаһа дьиэтиттэн тахсаннар бастыҥ түһүлгэҕэ тиийэн тула олорбуттарын кэннэ кэрэ-билэ дьонноро кэриэн ымыйаны кэрийэн тойон-хотун дьонноро Чороон ымыйаны тутуһан атах-атах дьонноро атыйахтаах кымыһы атастаһан аллаах ат бадараанныыр арыылаах кымыһын аһаан-сиэн бардылар, өйдөммөтөх үөрүү үскэнэ буолла, санамматах саргы дьалыҥа таарыйда. Айыы Дьөһүөл үс быа суһуохтаах үөкэйдээн куолуун кэрэ кэскилгэ кэргэн чаҕыл быһыытынан кэйбит, үөрбүт хааннаах кэккэлэһэ олороннор, кэриэн ымыйаны кэриһитэн истилэр, күрүөлүү олорбут күрүөх күрүө билэ дьонноро, арыылыы олорбут араан тыа аймахтара эҕэрдэлээн иһит үрдүн истилэр, айхаллаах ас үрдүн аһаатылар, уруйдаах уйгу быйаҥы олордулар, суон сааланан мохсуо бырахтылар, Онон хаһан хаһанан ханньы кэбистилэр, хойуу бөҕөлөрүгэр бүттүлэр, убаҕас бөҕөлөрүгэр сатайдылар, кытыгырас атахтаахтара кылыйан кыһырҕаттылар, быһый атахтаахтара быдаҥалаан сүүрдүлэр, толуу түөстээхтэрэ туттан астаттылар, олоҥхоһут бөҕө ыналыйда, ырыаһыт бөҕө Ыллаан ыллаҥнаата, чабырҕахсыт, чабырҕахсыт бөҕө чаабыйдаан кэпсээтэ: дьэ ити курдук үс күннээх күнү быһа өрүү тохтобула суох үөрүү-көтүү буолан уруу атаардылар. Үс хонон баран үс былас суһуохтаах Үөкэйдээн Куо сүктэн барара буолла. Сымыыттаан тиийэр дойдутугар туох киһитэ-сүөһүтэ тиийиэ буоллаҕай диэн Айыы Дьөһүөл энньэттэн сэтииттэн, кулуттан чаҕартан аккаастанан туран, аҥаардас дьахтарын эрэ илдьэ барарга эттэ. Дьэ, онон үс былас суһуохтаах Үөкэйдээн Куону Сэндэйтэн үөскээбит Сэдьэҥ Куо эдьиийдэрэ сир симэҕин курдук симии сырыттахтара Айыы Дьөһүөл атын хоруотаан ылла, сааллар чаҕылҕан кымньыылаах ахсым сиэр ат урукку дьорҕоот дьүһүнэ. Арыый уурайбыт эрээри уойан-тотон баараҕадыйбыт бэйэтин бастыҥ мандардаах сэргэлэригэр баайан кэбиһэн баран хаҥас тиһилигиттэн кылбалдьыар кыһыл көмүс куйах таҥаһы хостоон ылан кэтэн кэбиспитин кэннэ Өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, толуу куҥнаах, туруору уҥуохтаах, торум курдук бытыктаах тойон киһи буола түстэ. Дьэ онтон буоллаҕына оҕонньордоох эмээхсин уларыйан көрбөтөх ураһа дьиэлэрин уотун тоҕо тардан, толору кымыстаах, тороон айах куурдаах туран, оҕолорун алхаан бардылар. Ол курдук оҥолуйан иккиэн биир куолаһынан саҥа саҥардылар. Оҕонньордоох эмээхсин «Уруй-айхал буоллун, уруй-тускул буоллун, оҕо сааспыт оһол көрүөх былаастаах, охсуһуунан бүтэрбит оҕонньор киһи ойон барбыт кыһаҕа уостан симэлийбит уоҕа нуотун иннигэр уһаат айах. Ноо! Уйгу быйаҥнаах, уруйдуу турдум эдэр сааспын эрэй-буруй дьүөрэлээх, этиһиинэн бүтэрбит эмээхсин дьахтар эмти барбыт кыһаҕа, ийэҕэ симэлийбэт ичигэс уотун иннигэр иһит айах илгэ быйаҥнаах эҕэрдэлии киирдим, алталаах-сэттэлээх ат сылгы баһын саҕа, алтан чаҥый хатат аҕалаах, иккилээх үстээх, эскил тый быарын саҕа, эстэрин чоккуур ийэлээх, сарыы кыалык муҥунан сахса тыа сахсааһыннаах, суостуганнаах, мэгилгэннээх, суорума оһох дурдалаах, алаас сыһыы быһаҕаһын саҕа алта эбир холумтан туоналаах, күөх кыһаҕа көмүллүбүт, кыһыл кыһаҕа кыбыллыбыт, субурҕа буруоҕа сууламмыт, тутум айах, дубук хардыы, туора бэйэ, торум бытык, аал уот иччитэ алтан баһырҕас, көмүс улаанньай күлүм аллай. Дьарҕаалаах туос бииллээх, оһуордаах туос ортолоох, эриэн ситии ийтигэннээх, сиэллээх ситэр симэхтээх, туллаҥнаан хамсаабат туос ураһа, алаһа дьиэбит иччитэ Аараҕай Бахсы алгыста алҕаһый. Күөх ойуур күлүктээх, хатыҥ чараҥ хаххалаах, баай хара тыа баһын айан тэрийбит Айыыһыт Хотун атаахпыт алаһа дьиэтигэр ала чахчы аргыстас. Көхсүбүтүгэр көөнньөрдөн ииппит көмүс түөстээх күөрэгэйбит, арҕаспытыгар атаахтатан ииппит алтан түөстээх далбарайбыт, көрдөр харахпыт иччитэ, көтүрдэр кииспит миилэтэ, токур ойоҕос дурдалаах тойон сүрэх толоҕойо, халтан ойоҕос хаххалаах хара быар ытарҕата. Ноо!